Oro busa hani kaham ke bazar. Taklai bisi ketal limuya. Phai rutugoi bolongo rutugoi se phai nai. Hari kabang manai se khoi tongai kha. Pulan alam sako ani elemi blok bising tukhe norong nang tini phonok nai orong ke wak sarak khaimani norok wak sarok nugui mangkhana te norok paino ke pai bo mano ko nagi oro wak sarak khajak te wak norok paino ke pai bo mano ko norok nugui mangkhana oro total bebabai wak sara tongo 20 ta norok je jara paino musongnai rok pai mano norok paina jangke o elbing bolok ni bisingpe norok khos khlainai pai mano obo badrok ek sapta angkha o wak sara ki norok paina ka pai mano osok na hambai obong ke desi koro ya sai wak Australia jat te wak kotor jat norok jadabai tongkhe paina mutung khangke norok paimanai norok paina khangke elmi bolok ni bisingtei norok khos khlainai paimano oro wak sara tongo totally 20 ta norok oro nugui tongkhana abo asaimani tini bai ek saptang kha ki norok paina khangke paimano ke udah pas wak phalani jora torene phalani jora bangke ang norong pasha video khai khunu pinai norok nai tongbi ke norok nang khanayo bo obono no honoka video sa pinai ke norok afro baksa nai nara nai khana yabo tangasuk khale to norok nai khana ke paisa toroi phalang jora wak sarok ara jakhangke norok nang paisa mokинai boko norok je jara painai ni wan sobai tongnai rok wak sato kebo paya koroi jotono wak payo ke norok je khuru painani khuru norok contact khainai pai khaimano asok.